Animal. Ya pasamos por ahí, detector de metales. Animal, casi te meten en cana, boludo, ¿qué pasó? Ni nos rescatamos y estábamos grabando en el medio del control de la PSA, o sea, de la policía aeroportuaria. Casi nos meten en cana todos juntos por andar siendo los youtubers. Todo confidencial. Ese chat estaba más sucio que una papa.